ҫывӑхрах килер, а троллейбуссем мӗнсем тӑтӑш ҫӳреҫҫӗ те пире калаҫма. Кунта ытла нумай калаҫмастпӑр, но ҫапах та кунта ҫавӑн пек пулчӗ-ха. Кунта эпир ятарласа ҫакӑнта сентре тутарнӑччӗ ҫапла чечек хумашкӑн тесе. Нагорнов туса хучӗ ӑна ӗнтӗ ытла мӗн те мар та, ну ҫапах юратчӗ-ха. Ну кайран тем, тем сӑлтава нимпе вӗҫне тухаймарӑмӑр. Кайран Нагорнов Мускава ҫӳрерӗ темскер, ҫавӑнпа пӗлмерӗмӗр сӑлтавне. Ну тата тепӗр хут туса хума ӗҫлесе пӑхасшӑн-ха ӗнтӗ. Вӑл Мускавран таврӑннӑ ӗнер. Ӗнер таврӑннӑ вӑл, ӗнер кунне унпа калаҫса илтӗм ӗнтӗ. Тӑвар-и, мӗнле те пулин, ну халь паяна Хитре хӗрсене кӑна килет. Пуҫлӑхлӑ картси. Хитре хӗралсене килет. Ытла куҫа кӗрсе кайрӗ-ха вӑл. Пӑрӑнас килет. Урӑхла май ҫук кунта. Тем те пулма пултарать. Пӗлсе пӗтерейместӗн пирӗн ҫӗршывра. Тӑвансем, каллех пирӗн ҫуркунне. Эпир каллех Василий Егорович ҫуралнӑ кунне паллӑ тума пуҫтарӑнтӑмӑр. Паян яланхи пекех уявӑмӑра вӑл пурӑннӑ ҫурт умӗнчи асӑну хӑми умне чечек хунипе пуҫлатпӑр. Тӗп уяв пирӗн кайран Лебедев ячӗллӗ наци лицейӗнче пулать. Калаҫас текенсене унта ирӗклӗ калаҫма вӑхӑт паратпӑр. Анчах та кунта кӑшт сӑмах калас текенсем хушса кӑштах каласа хӑварсан аванччӗ. Уйрӑмах Василий Егоровича пурӑннӑ чухне астӑвакансем, унпа ӑна ҫывӑх пӗлнӗ ҫынсем. Мар ӗнтӗ. Виҫ сӑмах калатри, виҫ сӑмах. Ваҫлей тесен Василий Игнатьева сӑмах парар-ха. Виҫ сӑмах калама ытла сахал пулать. Аллере нумай паратпӑр. 3000 сӑмах та ҫитмест валли. Темиҫе, темиҫе пиншер-пиншер сӑмах кирлӗ. Света Ваҫление мана тӗрӗссипе каласан хамӑн литературӑри крестный отец, хӗресатте тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен Вӑл мана пичетлесе паракан калӑпӑр редакторӗ пулман вӑл. Чи малтан эп ҫырнӑ пӗрремӗш калава, мӗн, пичетленнӗ калава, чи малтан ӑна вулаттарнӑ эпӗ. Вот ҫавӑнпа мӗн, ну эпир тата пӗр ялсем кайран лере лицейра кайсан тӗплӗнрех каласа парӑп хӑш-пӗр мӗн детальсем Унта интереслисем пур, ҫавсене аса илсе. Халь ҫавӑн пек пултӑр. Тавтапуҫ. Василий Дмитриевич, кӑштах виҫ сӑмах калӑр-ха та, Василий Дмитриевич Дмитриев. Ҫавна калап. Вера Кузьминична лайӑх пӗлет Петр Петровичпа Мускавран килсен аптека урамӗнчи пӗр ҫип комнатӑна вырнаҫса пурӑнатчӗ те малтан койка та кӗреймест ӑна вырнаҫма пулӑштартӑмӑр. Петр Петровичах пирӗн институт Чернышевск урамӗнче халь уже шыв айне пулнӑ вӑл урам. Пӗрмаях пырса ҫӳретчӗ. Кайран Василий Егорович таврӑнсан вӑл Петр Петровичпа питӗ туслӑ пулнӑ. Кунсеренех эрнере пӗр-ик хут пирӗн тӗпчев институтне пырса пирӗнпе пӗрмаях калаҫатчӗҫ, хӑйсем ҫинчен, ӗлӗкхи пурнӑҫ ҫинчен, пирӗн литература, поэзи мӗнле аталанни ҫинчен пире каласа тата ӗҫ пӗтсен Атӑл айккине унта ҫав бульвар теҫҫӗ. Атӑл бульварне искатчӗ. Василий Егоровичпа Петр Петрович пӗр вон, вон пӗр сехетченех пире пирӗнпе ҫамрӑксемпе калаҫса ҫӳретчӗҫ. Чи пысӑк тема вӑл чӑвашлӑх теми. Вӑл чӑвашӑн историйӗ, пурнӑҫӗ, культури, чӑвашлӑхшӑн тӑрӑшнӑ ҫынсем ҫинчен, писательсем, поэтсем ҫинчен та хӑйсем ҫинчен, хӑйсем хушса каласа калаҫса кӑтартатчӗҫ. Эпир унта пӗрле Петр Владимирович Денисов, вӑл тата Василий Егорович. Тӑван делегет Владимир Яковлевич Канюков, Иван Павлович Павлов, тата тепӗр чухне Раиса Сафин та тухатчӗ, ҫӳреттӗмӗрччӗ. Пирӗншӗн вӑл вӗсем вӗрентни вӑхӑтра ӑнтарни ҫав халь те чӑваш аваллӑх ҫинчен ҫыракан, чӑваш культури ҫинчен ҫыракан, этнографи ҫинчен ҫыракан Петр Владимировичшӑн, Канюковшӑн та, маншӑн та, Иван Павловичшӑн чӑваш чӗлхипе пит нумай ҫырчӗ. Питӗ усӑллӑ пулчӗ. Эпир вӗсене пӗрмаях асӑнатпӑр. Тем пек хисеплесе, юратса пурӑнатпӑр. Анчах Василий Егорович кӗтмен ҫӗртен ҫӳрен чухне чирӗ пирки нимех каламаҫҫӗ. Кайран хӑйсен ялне кайсан темле хӑвӑрт пӗлмен улса карӗ ун пирки уже пурте пӗлетпӗр. Вӑл вӑхӑтра вӑл пире пит, ну, хотя мӗн ҫав Улахсенче пит нумай вӑхӑт ирттернӗ пулни те он шухӑш-кӑмӑлӗ пит мӗн тасатчӗ, пулас ҫынсен ӗмӗтленсе пурӑнатчӗ, пире те ӗмӗтленме вӗрентетчӗ. Ну, так вӑхӑтсӑр улӑхса карӗ. Анчах вӗсен вӑл вӗрентни ҫак пирӗн ҫамрӑксен ӑс-тӑнӗнче, ӑсӗнче ӗмӗрлӗхех пулмалла. Кайран унта мӗн дневниксем ҫырса пынӑ, юмар кӑларчӗ. Унта та ҫав института пырса ҫӳресе ҫеҫсене ларусем пама пыратчӗ. Унта мӗнле калаҫни ҫинчен, эп пӗрре тухса калани ҫинчен те пит лайӑх. Яковлев шкулӗ пирки Яковлев чӑваш пирки каланипе ҫырса кӑтартни пур. Ӑна тем пекех Тавтапуҫ, Василий Дмитриевич. Вера Кузьминична лайӑх тетен. Пирӗн, пирӗн чӑваш шӑпи ҫапла историре вӑл питӗ анлӑ талкӑш, географи талкӑшне сапаланса пурӑнма пӳрнӗ. Вот пирӗн яланах уявӑмӑрсенче, апла пулин те Чӑваш Республикин тулашӗнче пурӑнакан чӑвашсем тӑтӑшах пур. Паян пирӗн патӑрта пирӗнпе пӗрле Чӗмпӗр енчи пӗр улӑп Виктор Аванмарт, ӑна та сӑмах. Чӑнах та чӑваш культуринче, чӑваш ӳнерлӗхӗнче Митта Ваҫлей ячӗ чи сӑваплӑ ӗҫсенчен пӗри ман шухӑшпа. Ҫавӑнпа та паянхи кун унӑн ячӗ манӑҫманни, вӑл пирӗн вӑй пуррине, пирӗн хӑват пуррине те пӗлтерет. Ҫавӑнпа та ман шухӑшпа Паянхи кун пирӗнтен те ӑна тивӗҫлӗ ӗҫсем тӑвассах шанас килет. Ҫавӑнпа унта пурнӑҫа пурне те саламлас килет тепӗр хут. Ҫак уяв ячӗпе чӑнах та питӗ сӑваплӑ кун. Тавах сире. Ҫав тата калас пур. Тӑван чӗлхе ҫинчен калас. Тӑван чӗлхем Таса хӗлхем парсам пӑлхавлӑ чунӑма. Пар чӑнлӑх, савӑнӑҫ, илем, пар ирӗк ҫутӑрах ҫутма. Ан тив, хисеп те чыс та ан курам, пин юррӑмран пӗри кӑна юлайтӑр. Ӑна тӑван ыр кӑмӑлпа юрлатӑр, вара ман канлӗ пулӗччӗ тӑпрам. Тав. Ҫакӑнпа эпир хамӑрӑн кӗске кунти митинга вӗҫлер. Чечекпе пуҫ таяр, Василий Егорович. Пурӑннӑ ҫурт умӗнче асӑннӑ хӑми умне. Вара кайран хамӑрӑн поэзи каҫне кайӑпӑр. Салам. Уяв ячӗпе. Герман Лебедев ячӗллӗ Чӑваш наци лицейӗн акт залӗнче курма хавас. Паянхи сирӗн чаплӑ лару-тӑрӑва эпир хамӑр лицейӗн концерчӗпе уҫас терӗмӗр. сӑвӑсемпе ҫав тери пуян. Халӗ эпир сире Петрова Мальвина ҫырнӑ хӑйӗн сӑввисене вуласа парать. Петрова Мальвина кӗтсе илӗр тархасшӑн. Чӑвашсене чӗнсе калатӑп. Чӑваш пулса ҫуралнӑ эп, чӑваш пулса ӳсетӗп эп. Чӑнах та, ҫук чӑваш пекки, чӑвашлӑхран ҫук ним хакли. Мухта чӑваш тӑван ене, юрат эс хӑв ҫӗр-аннене. Тавах, анне, ӳстертӗн юратса, ӳсетӗп эп чӑваш пулса. Чӑваш пулсан ӑнланӑнах, чӑваш тесе каласанах чӗре сикет, тапать, вӑркать, чӑвашлӑха тӗнче мухтать. Сана сутмастӑп ӗмӗре, ялан эс манӑн чӗрере. Нушалантарӑр, юн юхтарӑр, ҫавах пире чура тӑваймӑр. Суккӑр пулсан та эп сана туяп, вилӗ пулсан та эп сана туяп. Чӑвашлӑх пухсан эс вӑй-хална, упран эс ӗмӗр ҫырт шӑлна. Ҫӗлен, калта тесе калар, усаллӑхпа ӑна пӑвар, чӑвашлӑха хирӗҫ тӑракана, йӑла-йӗрпа пӑсакана. Пӗтерӗр улталакана, чӑвашлӑха сутакана, утасчӗ тӳрӗ ҫулпала, пурӑнасчӗ чӑн-чӑн чӑвашла. Тӑратпӑр ав карталанса, курсамччӗ пӗр-пӗр ал парса. Тупа тӑватпӑр ӗмӗре, чӑвашлӑх пулӗ тӗнчере. Хурансем ӳсчӗр ешӗрсе, чӑвашлӑх пирӗн чечекленсе, хӑватлӑ ӳстӗр, кур тӗнче, чӑвашлӑх пур-ҫке ҫӗр ҫинче. Маттур! Маттур! Пирӗн шкулти ачасем сӑвӑсем кӑна ҫырмаҫҫӗ, вӗсем тӗрлӗ ӗмӗтсемпе пурӑнаҫҫӗ. Халӗ сире Сергей Семенов самолетпа мӗнле вӗҫни ҫинчен кӑтартса тата юрласа кӑтартать. Композиторӗ Алексей Иванов «Самолет». Кӗтсе илӗр. Атте мана илсе пачӗ ик моторлӑ самолет, кӗмӗл тӗслӗ ун ҫуначӗ, варринче маттур пилот. Самолет, самолет, пулать хама пилот, хӑпаратӑп сак ҫине, ҫавӑратӑп маттурне. Самолет, самолет, пулать хама пилот, хӑпаратӑп сак ҫине, ҫавӑратӑп маттурне. Мотор сасси кӗр-кӗр-кӗр-кӗр, часрах ларса ӗлкӗрер. Ҫитес ҫӗре ҫитетпӗр, килте пурте тӗлӗтпӗр. Самолет, самолет, пулать хамах пилот. Хӑпаратӑп сак ҫине, ҫавӑратӑп моторне. Самолет, самолет, пулать хамах пилот. Хӑпаратӑп сак ҫине, ҫавӑратӑп моторне. Громова Валя та хӑйӗн сӑввисемпе сире паллаштарасшӑн. Кӗтсе илӗр, Валентина Громова. Яланах асра. Турӑҫӑм, кала мана, мӗн чуль-ха курас нуша? Ҫак йывӑрлӑха чӑтма вӑй парсам, ыйтап чунпа. Ҫывӑх ҫынна ҫухатни питӗ йывӑр, чӑн. Суйни тесе эсӗ ан шутла, кӑшт йӑпат кӑна мана. Хальхи пек-ҫке куҫӑмра унӑн хура куҫӗсем. Вӑл пӑхатчӗ те, вара йӑлкӑшатчӗ-ҫке вӗсем. Кукамай, епле ку пулчӗ, ма пӑрахрӑн? пӑрахрӑн эс мана? Вӑхӑт ҫав таҫтах-ҫке юлчӗ, тех кураймӑп сана. Тӑр, ыйтатӑп, тӑр тархасшӑн, ма пӑрахрӑн эс мана? Йӑлт халь тӑвӑттӑмччӗ саншӑн. Мӗншӗн пӗчӗк ачуна эс хӑвартӑн тӑлӑха? Пурнӑҫра пулать темле те. Ӑнланатӑп, ан кала. Унӑн ячӗ ӗмӗрне те Юля манӑн чунӑмра. Нихӑҫан та кураймастӑп. Тек сана ҫак ҫӗр ҫинче. Эсӗнех, ӗнен, чӑнах, манмастӑп. Эс ялан ман чӗрере. Тавтапуҫ. Пурӑшланкӑ вӑрманта юмахри пекех унта ҫемҫе кӑмӑл ырӑ чун парнелет телей кун. Кӑмпасем лартса вӑл тухнӑ, чечексем тем чухлӗ пухнӑ, хурлӑхан хӑмла ҫырли, кайӑксем тӗрле-тӗрли. Эп туратсене уҫмастӑп, эп чечексене татмастӑп, пӑтратмастӑп кӳлӗне, упрап вӑрман илемне. Пӑтратмастӑп кӳлӗне, упрап вӑрман илемне. Сенкер куҫлӑ кӳлӗсем, вӑй выляҫҫӗ пулӑсем. Эп туратсене уҫмастӑп, эп чечексене татмастӑп, пӑтратмастӑп кӳлӗне, упрап вӑрман илемне. Пӑтратмастӑп кӳлӗне, упрап вӑрман илемне. Ӑҫта эсир, чӑваш улӑпӗсем? тесе ыйтать Алексей Шакин хӑйӗн сӑввинче. Ӑҫта-ши халь чӑвашсем? Ӑҫта-ши халь чӑн паттӑрсем? Чӑнах, ҫухалнӑ пуль вӗсем? Ҫук-ҫук, пурӑнаҫҫӗ чӑн чӑвашсем, вилмеҫҫӗ халь чӑн паттӑрсем. Вӑранӗҫ ҫӗнӗ улӑпсем, эпир, эпир, эпир вӗсем. Тӑван чӗлхе. Тӑван чӗлхе вӑл чун хӗвелӗ, чи хаклӑ ӗмӗтсен хӗвелӗ, ӑна илтсессӗн эп телейлӗ, тӗнче те ӑшӑ та илемлӗ. Тӑван чӗлхе пыл пек кӗрпеклӗ, вӑн пек хытӑ та чӗреклӗ, пӗлӗт пек ҫӑмӑл та ҫунатлӑ, ҫавна пула эпир хӑватлӑ. Йӑл кулаҫҫӗ-ҫке хӗрӗн тутисем. Ҫӗмӗртен те ҫеҫки ҫуралсассӑн савӑнаҫҫӗ симӗс ҫулҫисем. Хӗрен тусӗ чипер пулсан, урай. Эпӗ лицейӗн директорне Валерий Ефимович Романова сӑмах паратӑп. Пӗр-хашӑн. Хӑнасем сире курма питӗ хавас. Пирӗн лицейра питӗ чаплӑ ачасем вӗренеҫҫӗ. Вӗсем пурте ялтан, ял хуҫалӑх ӗҫчен ачисем вӗсем. Сирме тӗл пулса сирӗнтен пуянлӑхсене илсе тата малалла аталанса шухӑшсем пур ман. Вара сирӗн малалла ӗҫлемелле ҫапла вӗт. Эпир вара сире пулӑшма хатӗр. Халӗ вара концерт пӗтрӗ пирӗн. Сирӗн программа малалла ӗҫлепӗр. Тата пуҫ. Ырӑ кун пултӑр пурне те. Эсир пурте пӗлетӗр ӗнтӗ эпир паян Митта Ваҫлей ҫуралнӑ кунне пухӑннӑ. Ҫакӑнта тин кӑна Вӑйӑкарти чӑваш ачисем йӗркелесе юрларӗҫ. Эп Митта Ваҫлейӗн куҫӗ ҫине пӑхрӑм та вӑл питӗ савӑнса, пӑхса вӗсем ҫине тӑрать. Эп хам сӑмаха чи малтан эпир Митта Ваҫлейӗн сӑввипе пуҫласшӑн. Эпӗ сцена ҫине СССР халӑх артисткине Вера Кузьминична Кузьминана чӗнесшӗн. Митта вӑл хура-шур нумай курнӑ, анчах та яланах ҫакӑн пек хитре арҫын пулнӑ, хитре сӑнарлӑ, Пурпӗрех ун тем чул нуша курсан та савӑнӑҫлӑ ҫын пулнӑ. Ун сӑввисене вуласа тӑрӑшнӑ. Каясси ман каллех вӑрӑм ҫул, Курасси ман каллех темӗн чул. Тусӑм, тусӑм, мӗн пулчӗ, мӗн килчӗ? Тӗрӗс-тӗкел пурнар терӗн чух каллех уйрӑлмашкӑн тӳр килчӗ. Юлтӑн-юлтӑн инҫе аякка сӑрт-тусем, шыв-шурсем, сӗм тайга пирӗн хушшӑмӑра хупӑрларӗ. Ылхан витнӗ ҫӳрен кайӑка ӑҫта ҫитсен те канӑҫ пулмарӗ. Акумра сарӑлса шыв юхать, улӑхран сивӗ лам улӑхать, чупса антӑм. Тӑван Атӑл мар-и? Ҫук, ку шыв ҫичӗ ютӑн шавлать, сӗлкӗш от, пӑрлӑр ҫурҫӗр тымарӗ. Вӑл шӑмарнӑ паян темскер, хура хумӗ юнавлӑ тискер, е пире вӑл хапӑл тумарӗ, е хӑни эпир кӗтменскер, е Чалтун чӑваша палламарӗ. Кама калӑп хам хуйхӑм ҫинчен? Кама чӗнеп чӗлхем ҫитиччен? Кӑлӑх пулӗ, сассӑм пӑчланӗ. Анӑҫран тухӑҫа ҫитиччен хырлӑх мар ку, хурлӑх вӑрманӗ. Вӑхӑт ҫитӗ, мана манӑҫа хӑварӑн. Эпӗ панӑ айван шанӑҫа шур пӳспе чӗркесе эс пытарӑн. Эп ҫапла хам пуҫтах пуҫӑмпа Утӑп-утӑп асаплӑ ҫулпа Шыв-шурсем, чӑтлӑхсем, тусем урлӑ. Ӑҫтан чӗнем сана тусӑм хампа? Каяс ҫулӑм ытла та хӗн-хурлӑ. Мӑн ҫырма хӗрринче пӗчӗк пӳрт. Юр тултарнӑ мӑрье таран. Мӑнакка хӑвӑртрах уҫса кӳрт, ҫитсе ӳкрӗм паян эп аран. Ураран ӳкерен шартлама кун каҫа муталарӗ пире. Ни ӗҫпе, ни вутпа ӑшӑнма, тумтирри тумтир мар-ҫке ҫиле. Чӗрт аппа вучахна, ҫак яшка, салтӑнам. Ӑшӑнма эп ларам, малашне те пулсан ҫакнашкал тӗнчере пурӑнни те харам. Куллен-кун хӑшкӑла-хӑшкӑла хырӑмшӑн хырӑмпа шӑвӑнан, ҫынлӑхран кӑларан мӑшкӑла, хӑҫанччен тӳсмелле-ши, тӑван? Ҫун вучах. Ӗнтӗркенӗ вӑй-хал тепӗр хут вӑй илсе амалан. Курасси тен нумай. Пурнасси тен сахал. Мӗн пулать, мӗн килет, тапалан. Ан тив, хисеп те чыс та ан куран, Пин юрӑмран пӗри анчах юлайтӑр. Ӑна тӑван ыр кӑмӑлпа юрлатӑр. Вара ман каллӗ пулӗччӗ тӑпрам.